Caibid a bheanna churamach. Ceir is bíle cinenne. Is an cinenne nuair atá an cinenne defnithe. Tá sagna So ní arnú sin go dtí mí fara. Tuigim na cur an teachta dála ó cuomh ceist an ghlacu leis an cuincuap raibh na crinne seo atá lúte agah ó mína saona go mí feabhra an rá cinenne maidir leis an cuincuap ghlacu leis an cuincuap. No, Crime member Shahe, bhí se ansair ón chéad crinneú le mína saona. Mína saona. Go raibh tromlach an údras ó bhábhar an chinní a rinne in dhé sin na mí fara. Curú an dréocht racht. Cén crinú sé sin míle saona rinne cinenne go nionpin rud a lasú a cinúid a chur an dréocht racht meinte le go gath gon an tústra be bá go gaige agus tomantu go gaige agus choláir sin cinúid a churú sinne das a baide fi bhráid. Chuig go láidead an nulig. Rééis na recre. No, ní sé sin fear. Ní sé sin fear. Dúirs mé réigen, mé bhéis me chatta mé a bhína dít. Mar sól domsa, hí cuinú den údarás, faoin údarántacht. Hí dí spóg dan, agus mar hiigim se, curú rinú cinenne go méid orsa, draft racht a chur fáil don céad cuine eile. Sin crinú mí feabhar mí na saona, stoilm? Or gaman leis géir, cinenne mí nulach. Yeah. So, we're into draft and racht. Curta was core. An próise seo an rá. Ní tá ceir nó but ní rá bantir beag leis an próise seo. So an próise atá soléirí agatsa úsil ó canlún. Mína saona go mína feabhra. Mí feabhra, sinne. Agus séní mé sinna dhéanamh was maoine agus chuir mé nóta hagad. Good. An bhfuil tú críicne a cheapta muineáin. Tá tú críicne. All right. Now, I cheapta don úrionach an bhfuil Tá ceistagam sa maidir leis an olah agus thula mé an míú a thug sibh maidir leis an folúntas atá an le 3 bliana nús. Níor hiic mé in áíire cén fá a bhfuil folúntas le 3 bliana maidir le olah le Gaeilge. Tá sé ahrá agam I go láiste gá cheango I gachar gá cheango cén fá a rá folúntas. Cén fá nach bhfuil olah ceapia agah sin ceist amháin an ceist eile dúirt an túsal ó bhréanán go rá tréise déine I gceist. Agus go rá an Gaeilge híos sinna hiic mé go rá sé híos. Tá funnaúireacht mór in Gailge nach bhfuil san ollscoil funnaúireacht príomháideach maidir le airgid. Smaoine sibh riamh an funnaúireacht sin a úsáid agus an tarigid úsáid maidir leis an Gaeilge agus an géircéime bhí I gceist agus an foling se bhí I gceist ó híomh na géircéime de sin dá ceist. Tá mé géirí ceist, tá mé ar freigur hortiid. No, níl éon ról ag an Galway University Foundation de ruí mar seo. Tá tosíochtaí acu agus tá siad I éirí airgad áil an scoil chuna tosíochta sin a chur chun cín. Sin educus. Tá siad educus agus taid agus chuna bhean iarna rá an chuid is mó don obairtá faoi lámh acu ná go dtí seo ná freignamh a chur fáil an scoil sin tosítí atá acu. Ní sé go handúil go méid ní léon sort of seans acu airgad áil chun gná fost airgadú. Ní dóilm go bhfuil sé go méid sé córnó ceart. Níl mé chur ceist maidir leis an bhfuil éon ról ag an Galway University Foundation. So níor ceapú duine breise an ollscoil riamh ón airgad atá sa bhundúireacht. Níl sé sin fear mar nó. Would you just catch Orbíonn an GUF an margin of excellence mar tuchttar air. Ní siad a margin of excellence. Ní siad ag éirí fost. Ní siad in éirí airgadú agáil, airgad ar áil, nó míú áil, do go ná fostanna san ollscoil.
Táid ná fostan sin agadú nuid féin. But Neil, because tá followtas an, agus an fragra a fuórmé ón ústal an seo, go rá déana I gceist, go rá cinenne déanta. So hic mé ó sin go rá aspa agad nó aspa aquaní nó so ceist timpli, just céin fá nach rá olaf ceapaí rehí seo má tá sibh dá riire ó híomh na Gaelgaide. Cén chuí is féidir le ollscoil followtas águ mar sin. An duine ba córa bheith gceannas. Sin ceist na rinne beidir armad ar an ceistile. Déine méart ar an ceistin a ragad. Mar dúirt mé, Hannah, nuair bhíon a lehéad olúnas líú san ollscoil. Tá policy an ollscoil, próséis afreithní a dhéanamh. Rinne mar é sin, tar rééis an alamh le Gaeilge airí a Suffolk. Dollar. Agus rinne an rud sin, agus fuair an cóirla sin. Tar rééis sin, tháinig déan nua steo I dána ná. Cai mé rá freisin go bhfuil 5 ag dána ná. Pár líon na maclín atá ag freastal ar an dá sin, tá sé ag titim. Agus bhí ar dána ná, afreithnú dhéanamh cad a dhéana sibh, cad a dhéana sibh ó híomh fallantas atá acu. Agus rinne siad an cinú an post seo go líonú, an cos seo a líonú, agus fógraí an fallantas. Céanúair a tháinig an tafreithnú? An céad tafreithnú tar éis airí as an posti ar Denver. An céad cean? An céad cean. An déan tháinig déan nuas teo, rinne sé afreithnú ar freisin. Agus cad é tara an afreithní an céad afreithní? Cuirdir dúrólín go mar ceartán a fosta cholíniu. Ag an am sin? Agus strátéis a chur tátéis den Gaeilge, agus den Gaeilge san ollscoile, scoilna Gaeilge. So an molla tar éis an céad afreithní ná an followtas a líniu? Sure. Ok, chur mágad. Just cén bhlíne sin? Tá sé táhachtach cum leis go na. Tá mai ceappa gur fára máta a bhí sa ceirte ach níon go mánaí. Bhí grúpa afreinithe, tháinig an grúpa afreinithe le chéile go gairid héis Connolly Denver go léir scar, agus is tóilm nach leanna siad san mór an mailú híomh túrisce chu ir fáil. Ach sílim gur an náireacht na bíanana bhí sa ceirte. Pans fi lán ó mín ó inras mar sin, but an molla an followtas a líniu, sin an molla ag an am. Mollú agus is tói ríist idir mé choirmeachta sa go láiste mollú nachlín fi postaní olúnachta eile hartar an am céanna. So bhealach bud is ní entar taras a chuon aibríon an córas in isis, ní entar taras sláán go líntar postaní síintseach go há aibrach. Catú cás a chrochú le go dtíon fi na postaní agus mollú principal go dtíon fi an post ach is tóilm go curú perú leis gomach stratéis a gael leis a bust leis a ceapach an hain. Rud atá rééis chun cuitianta go cás go nóda réiteach. Complicated an scopi. Mar hárin tanam amser I rolf mar tas mit nísli chéile sem le kia. Agus therefore tas amser agus cai groi saguse. Gor se go níos finse trí blianach. Now, kunjani tas amser. Nachró an tafren ó dionta. Trin héitir. Kempar nachró an tafren ó dionta. Mar ní airias tobunna bhí gist. Agus Sibré leis ballon Sicilian lá hiúsmach sa job. Mar dionta mar hampla le rúni vinne. Ag an level is airitas sa start. Darig héist. Cifad olaf le Gaeilge tagui, canháinni bhe, na núchailge. Canháin, olaf pársna. Ní san nóchailge. Ní san nóchailge, olaf bháin. Ní tá fuiláthir sin fallantas tá fógraí an talamh bunaiche. Agus ní is grád ordaithe céime atá san ólacht fearsanta, agus ní dóilm ní éon olaf pársanta
le nóghailge an fiachir. Tá olaf bunige le seanhailge an ach ní dóna go réin tá mai cíntíí nach réin olaf persant le nóghailge. So, I said to Tom, a wiltje voor rolling kwijt is come raw. Dus ik zeg, ik niet mensen kunnen doen. Wiltje voor raw, koro, klasnamskole geile, ebra, een oldskole augeil. Connolly, waarom kom ik toch, ik de hier toe, ik practical. Wat gepleegd nog elke. Gro, zijn nog hier geen naar mij. Jo, dat just don't deal about gaan, maar alle de nog elke zijn elke. Come raw. Tá sciil seo go chun donna sé tá leoga agus. An máir betá an sscoil, ro tá duine ag dul ar scar go chortha duine mar olaf. Dhéanamid afreitnú, taréis an duine a bheith airí a Suffolk. Trochlachta sé sin. Capan féin go bhfuil deachlachtas an se. Mar cá sé Har bheith táhaach go méid míid an afreitnú dhéanamh a cadlig táras nó scoil. Gan olaf bheith an. Tá sé Jackar sin I dhéanamh an tá olaf I bost. Sin clatstágan, tá sé sin tá sé mar an géin lomsa agus nuachtar an nua. Níl rá agam sin. Ó tá ach nach ceapar uachtar an nua lá chas ar scoir nó chuinn rúna tuga. Ceart agad ach ní léir rá agam agam. Ha? Bit Capicon a bhí an intir an le linna tréfse sin. Beidir mai sé bhan an teach reisiogan maidir leis an ceis sin. Ní rá lán. Ní rá lán Capicon an. Agus nuair a chuirn tú san ámh sin go bhfuil gur olscoil fuile maidir leis an ghilge. But anyway, tá an clog ag brethorn. So go meiscil a cheanador mólinn chuméis dearthart so tá tú sásta go okay. Gur an míle maigh go féinmh tá sagam go bhfuil sin. Tá sásta. Níl mé sásta leis an gine ach tá gur míle maigh go as teacht os ar ggóir agus an choirí láthair. Agus bhí si chun teacht a reis le rud a cinch nach rá. Yes, very mission schedule amatage, schedule the green you have. Yeah. Just live a back free. Mar níl mé céad fan géad cinse, so tá me sásta sin adfáil. Sin nótar an próses, freisin. In the green you We'll try to pre-buy definition. We'll try to pre-buy definition. Se by suspiog, but tá an irden thurshook. So just tá rud a bháin a dhéanamh sinna méid, gur míle mágah